Setu an da gontinuiñ gant Fañch an Ibil ha Mari Skrabezoù. Bremañ 'oa pemp bloaz zo 'oa dimezet Fañch an Ibil ha Mari Skrabezoul ha bet pemp a vugale. Unan bep bloaz forzh da c'hoari domino, petra eñ? Setu bremañ Fañch aet da welet ar person da vadiziñ ar pempet hag ar person lâret dezhañ ma da atant n'eo ket bras hañ, ar pempet zo engavet, badezet 'vezo dit met poent eo dit lakaat azañ c'hoari domino. Un dra an da lâret dit, Bremañ eus kalz kapodoù. Setu badezet ar pempet ha bloaz da c'houde, Fañch dizro presbital adarre hag ar person o lenn gantañ. Petra zo anezho ganez? Mat, ar c'hwec'hvet zo engavet. Ha 'peus ket lakaet kapod? Deo, lae Fañchig, lae Fañch d'ar person, kapod 'm eus lakaet, unan gozh 'mañ er gêr on, met freuz 'oa war ziskoaz.